оқушылар, бүгін сіздер менен Бердақ шайырдың салық қосуын өтеміз. Былтырғыдан бұл жаман, қалай-қалай болды заман. Қарип қатер қалмай аман, он тілледен келді салық. Бұны салды құмбет жан, бұйырды деп аталық қан. Қалық болсын деп неше сан, он тілладан келді салық. Маған ешкәп, ешегім бар, сатып берер мен бір базар. Әттен жарлы аш ерназар, оған қиын болды салық. Ол пақырдың нәрсесі жоқ, емес тағы қарыны тоқ. Адауға бір тауығы жоқ, албыратты оны салық. Үйінде бар жетім балар, тамақ нан деп зар қақсар. Көзден ағып қалы жаслар, жүдә қиын болды салық. Мөр ұслаған бақау әттен, бізлерде жоқ қара дейін. Кілең ашқа болды қиын, жүдә ауыр келді салық. Анау жатқан палым лаққы, оның жұртта бар ма хаққы? Берер едім оған заққы, хәл дарманды құтты салық. Анау жүрген ел мұрат, астында жаман ала ат, оған не деген салтанат? Кісі қаны болды салық. Өндіреді аш халықтан, жетім жылайды сомдықтан. Бай аман қалды салықтан, дөхмет болды ұсыз салық. Анау мешіт мұнарланған, басларында шырақ жанған. Құран ашып халықты сұрған, ишанларға жоқтыр салық. Ақ үзіклі үлкен отау, өз алдына болып атау. Ерман ахун отыр анау, оғандағы жоқтыр салық. Уақытым өтті қайғым менен, жас айрылмай көзім сенен. Сұрасаңыз бұны менен, ұсылайынша болды салық.